Aziya 13 tarík March 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé koumor uore, zatir uore diyan sairgán especial kúci. Takriban diyan ya tinnán zeddúr buzíyore nizor demake zeddúr dórer eri. Especial kúci gom laadde. Cissin ekkána kúlasa gorí dito kéyal goríte. Foila cúrut Rohingya koumottú dec tuadde zon zon neta. Kúci lagedde. Tuáñra de kiyór hotá no manor? Yiánor mazé Rohingya koumottú zon zon neta. Age wokto uggúa accíl, ezzone hoilé 11 zonottú fúna óitto. Yá ze hoó ítar gin íte uddá no fúne, abbar no fún, tui hoiyé din tui fún na, na hoilé ítar gin uddá íte no fúne. E hálot. Te tále hoiddé Rohingya koumottú zon zon neta. Toi ze hoiyé zar yián te uddá no fúne arebbar. Kissú inor bútore kissú kúlasa goitté mone hoódde, zeddúr nizor buzonot aiyér eriya. Wokto uggúa accíl, redur hóbor fúnile uddá manúic beci soñra mikká ói zaito. Abke ehón taza hóbor hoile uddá, honikiyóre honikiye elou no gore. Bana batbara, fañça ceñço no fúne. Kiyá hoidde, tuáñrattú yián uddá ari fúnti. Aikká fom mazé bum maijjé en hoidde, koumottú honó forok no fore. Israilor mazé bunda bunda manúic, Palestinor mazé bunda bunda manúic, e bumot 100 200 mari feler, 500 mari feler, duniyalattú honó forok no fore. Bater de hín, mater de honó, maincé matar táibo, ítar ham yián, íte betondari ham gorer de, ítar ham yián. Maincé uggúa héndilla fikir gorer. Ziyán ot fari diya. Tóile e cis inottú yián kúlasa ódde, agoloi aloire beci bec kom. Tuáñra de koumi, koumor hodún din sistem loiyore duñrer, mani tuáñrare kissú, ya noile azadi dilai dibo. Azadi motolob bana dec sira gorí loi felon héen no, hér bútore kisim kisim azadi asé. Azadir bútore añára citizenship, right wagaira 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 hín dilai dibo. Ya noile tuñí, ítara hoódde hín tuáñllai right. Ítara ziín hoór añsá misá, añsá hoór kiyé, misá hoór kiyé, hín beggín tuáñlla right. Eilla teilla hodún bonkor sokkor ziín asé ya. Fañs zoinna part, 10 zoinna part, 11 zoinna part, 20 ba organization na part, 80 ba organization ola part, ziín asé, iínor hotá de tuáñra no fúno. Añí tuáñrar foti ekmot. No fúnor de yiánor mazé añí tuáñrar dhake dhake. Kiyá? Ítarare keéngorí, ítarare keéngorí tuáñra bondor tole dibailla. Mog bagi dec loi zargói. Tóile manúic un tuáñrattú ítara, tuáñra ítarare fundor tole doódde kiyólla, yián añára ekka ekka ot faidde. Mog bagi dec loi zargói. Añctuán háñttan azad óiye en hoór. Háñttan azad óiye en hoór. Háñttan azad óile, ekkán azad óile uddá eçe ítar sorkar táibo, ítar alo mousam ókkol wagaira wagaira táibo, ítar offshore bank táibo. Yá te uddá luwai táke. Maincé ítarare congratulation der. Ítarare ki hoór? Allah tuáñra cisín gorí faijjé din mazé beca beci fodda, siddol cukuriya. Honnín, añáráre de no diyóre dec loi zaigói faro tuáñra. Yián tuáñráre añára fodda asir dóil cukuriya. Kiyá fodda asir mani zangula, zangula mani fodda asir fundottú enguri théli ore bori don, boli ore, bori di ore dase ola no daháidde re, eçe ola daháile bezut óibo. Ola bái, kulde gola de, kulde sip maille mottó thus gorí fuçe de íba, fodda asir dóil tuáñrare cúkuriya. No fúno ne. Bout bosór baade uggúa ekzon fuattí fua óiye. Fuattí fua óiye, nanaye hoódde, ya dadaye hoódde, hoódde beça aigge man cúkuriya hoó. Keén aigge man cúkuriya beça? Añáttu uggúa fua óiye, etodin baade tui gúle keén fuan goillí, fiça fiçi cúru no niya. Ya, aigge man cúkuriya. Ene, endilla hodún cis. Yián mazé tuáñrare gon laadde. Etella kúlasa goitté mone hoódde. Mog bagi dec loi zargói. Ó ki no? Í hontarátti Mog bagir asoron gom laibo yián tuáñra hoibar né, ze kessú no zane. Ite ze kessú no buzé. Ehór hotá yó no buzé. Na Mogor hotá buzé, na Ruáingar hotá buzé, na Bormar hotá buzé. Ítattu gom laibo. Ítattu gom laibo. Ar zodi tura tura buzé de óile yó, íte zodi gulam ói giyé goi de óile, ítattu yó gom laibo. Goi sakkara gori. Masalan, tura tura buzé, íte uitarikka ham goré, uitar tollua. Tóile híte yó hámaka, dase tollua hísafe uite zeén hoór, baáccaye zeén hoór, eén hoór. Hotá lamba de, mesal ekkán accíl. Mesal ekkán accíl, hotá beci lamba. Hana uzure bole, ek bole ekzone uggúa gadá besito aiccé. Gadá besito aiccé, gadá beccé, becer, hode. Baáccar muúntu añára zargói, uçá, beinna bazarot gadá uggúa loi hoçé zor, hode gadá, uite hode gadá ibá óilo, ibár fir sali de foijjé fán lager, hode, ibáre salaki goille gom óibo. Hode ki? Hode ibá besi félai de. Kiyólla? Hode gadá ibát buar fóti fóti Mokka Modina dahá za. Kende? Hode gadá ibát buar fóti fóti Mokka Modina dahá za. Toi? Héntoile baáccaye hode, ibár tiya, ibár dam hodún? Hode baácca dam ibá hode 600, hode 800. 800 hoile, hé, te beci tuáñgor maincór górot ma táke de 5 tiya, 6 tiya, 10 tiya. Ín beci tuáñgor de, tela 10 tiya táke de ítar górot. Goribor górot de 5 tiya de nai. Tuáñgor de 10 tiya tuáñgor en hoódde. Tui te zodi gadá uggúa 600 en hoile, ya baáccar muúntu aró no loi. Ó mare ma. No loi no farer. Baácca hoódde e ki? Mokka Modina zodi ódot boi dekí de óile, Mokkar mazé ki gorér, Modinat ki gorér, ódot boi dekí de óile beci betala hotá luwa no foribó. Hode tiya beça, en tole. Hode gura ibá añí loilam. Háli hoó foribó. Dahá za foribó. Za rui sali we mo, te sise sauni nga sa gabro ni so. Te sise sauni agu prem pro mo za rui sali shongo. Mahola, te sise sauni. Ebi deke, no, yar bade, hode 600 ibá. 800 hoiye. Toi, baácca bole uzizzare hoódde, hana uzizzare hoódde uçá, tui ekka uçí sa. Mokka Modina dahá zar na sa. Uiththé bole. Uçíyore saá de íte, dene saide, dene bane bekkún uore nice sai, kessú no deker. Toi, uiththé to uore uiththé hoódde añár gadát uçíbar agottí hoódde ekkíni gorí ekkán corot asé. Zodi se misá hotá no hoó de óile, tóile hoódde añár gadát uçíle Mokka Corif, Mokka Modina dahá zaibo de. Misá hotá hoó de íte hoódde zindigi no dekíbo. Ehón bole, óite hoódde, gadát mazé yade óite uçí giyói, uzizza. Dene bane saádde kessú dahá no zar. Baácca bole barbar fusár gorér de, hoódde uçá ki dekór? Hoódde añí dekír de, beci bála dekír. Hoódde añí dekír de, beci bála dekír, beci gom dekír, hoódde baácca to beci dicár dekír hoódde añí. Hoódde enkene beça ya. Hoódde baácca to añí dekír de, beci gom dekír. Hoódde óine. Toi ki dekór? Ziín dekír, añár ki nai dekír, hoódde añí ki ki dekír, hoódde kúli hoi no farir. Kiyá ehón zodi baácca zodi kessú no dekír en hoile, Tóile hoibó de ki íte sur. Añár decór mazé uzir uggúa sur ói goilé beci hótara hotá. Ke uitar dóli ni? Eé? Uite Mog bagir tarif goijjé, ítar fúti e hát gana Borma hotá Mog hotá zane de, híte zodi uitar uzu no goilé, betal ói zargói. Hotá buzón né? Ítar dóli ni? Toi hóde hamottú nelai dibo, yá noóile hoó thiañ de din no dibo, yá noóile hoó ekká muhtáj asé din no. Hóde yá zodi mui zodi sur óile, yá muttú hámaká deká mora en hoó forer. Baca sáb, zin deikkóm, in beci bála deikkóm, ki ki deikkóm, hoito raá nai en hoi bóle laimmai. Hóde uçá tara turilam, tara turilam, mui ekká uçí zam. Eé? Yá bóle baca uiththé. Uçí yáre saá de, bacaye kessú no dekér. Bacaye hoódde bóle, hóde gadár giróse dekílo. Uite dekílo, uzijja dekílo, mui no dekóm en hoilé ba, decór uzir, decór baca ziba asé, ba, misá hotá hoóde ói no zargóiya, hé hísabe bacaye hoódde mottú yó dekkí en hoó forer hámaká. Toi uite hoódde bóle, hóde ki óiye? Baca sáb, tuñí ki dekór? Hóde añí beci dekír. Hóde ki dekór? Hóde beci dekír. Ki dekór? Hóde ki ki dekír? Hoi no farir hóde tore. Añí beci moza dekír. Hálake eçé kiccú no deké. Gadár uottí Mokka dehá zaibo né? Gadár uottí Mokka zaibo né? Hálake íte kiccú no deké. Ene? Hó? Toi emottá uite hoçé, sotikka gada, sotikka gada hodún di besi giyói, 600 tiya di besi giyói, 800 tiya di besi giyói. Keén? Tui aiyó, gadár uore Mokka deikké fán. Mog bagir tarif gorón, Mog bagir mazé botti on, gadár uore uçí Mokka deikké fán. Baca yó dekér, uzijja deikké de deikké, baca yó dekér. Kiyólla? Uzire hoódde ki, añí misá hotá hoóidde óile, añí de misá hotá dinor mazé beci hoi. Te añí hámaká misá hotá hoilé añí dekím keéngorí, añí de misá hotá no hoóide yián sóbut diya forer, hóde añí hámaká. Añí Mokka Modina deikki en hoi, bacar hoi, baca hoódde añí misá hotá hoilé uite deikki, uite deikki, añí no dekíle misá hotá hoilé betala nor. Toi hóde añáttu yó Mokka Modina deikki, baca yó Mokka Modina dehá zar, ki dekír, beci gom dekír, sóde. Yá yó, cisí kúlasa goitté mone hoódde, tollu óile, ze búta beku, ítar tolluwa zodi tuñí forulla óiyo de óile, tuñí yó tar dóil, gadá uore uçí ore Mokka Modina dekíba. Mor kéyalor mazé zeddúr, gadá uore uiththó, dekó dekí Mokka Modina dekór. Ene Mokka Modina dekór. Toi e cis ínoré kúla goitté mone hoódde. Mog bagir tarif goríbar agottí, Mog bagir Rakháin Thaiddo er gom song ókkol ziín asé, Cempa, de asé ziín asé, ínor tarif goríbar agottí, hínor tarif goríbar agottí, tuáñtte báfi saá foittó ín añáráre ki balai goijjé. 1945 óite, 36 óite dóriyoré, ene Moge háitte de en hoódde bekkín. Ki goijjé de? Moge háitte de. Ítara forai no farer buli Bormare tuai, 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 aní, aní añáráre Bormaye bonduk dóri táke, ítara mare, ítara haçe. Tor demakor mazé goruye lati maijjé né? Tor tin zana no foribó né? Moge azadi aner. Aijjó 10 din no, 20 din no, BBC-r mazé interview diyé de. Rakháingor AA bagir Cempa gom song ziba asé, íbaye hoódde, hóde Rakháin Prinir mazé giya ókkol asé ki? Sarang mapabe luti siso, mani sarang sara manúic ókkol, les sara manúic ókkol asé, tor demakor mazé kuñre lati maijjé né. Sarang sara manúic toré hoiyé de, haré hoiyé de? Sarang sara manúic toré hoiyé de. Tor tiyan isá gela no óitto né. Ar tui koume Mog bagire azadi dibo. Congratulation, falana selection, mubarakbad dor. Mog bagire mubarakbad dor, ze honó uggwá báiye. Añára to honó eçé kiyór nam no. Koumore Mog bagiye mubarakbad dodde ar agottí, buddíye nuaçedde. Mane, dodde eçé ekkán isab gorí saá foitto. Añáráre koumor loi, Mog bagir loiyóre, tuáñrar loiyóre hissadari óiye de cis yián añáráre ekká dahó. Koume ehón kúlasa saádde. Koume ki saádde? Kúlasa, open iyan. Open program saádde. Kúla, kúla saádde koume. Eçé, tuáñra loi, Mog loiyóre, ekkán hotár mazé giya goijjó de ekkán statement hou yián. Mog bagiye tuáñrare Moge azad gorí faille, Mogore mubarokbad di, Moge azad gorí faille, eçe Bañaló der, der Moroiyó der, Moloi der, der Mastoró der, der eriya, zatiyó der, kiya? Hámaka hoiyé de, gadár uore uçíyore Mokka Modina dekó de, yián isá gara uçí, gadár uore uçí fottí zone Mokka Modina no deké. Misá hotá hoilé íte dekédde. Keén? Misá íte. Salaikká mari di giyói. Yá, yá Mog bagi salak, ítara gadár uore uçí Mokka dahádde tuáñrare. Hotá buzón né? Honódin uddá ói no fare. Tuáñrattú buzí fara foribó. Tuáñra ítarar loiyóre mago, ítarattú ekkán statement. Tuáñra Mog bagiye añára military no goliyum, osubida nai. Military de uán ola goilte hoóidde, añárar maa boinaindóre zena goijjé, zulum goijjé, rape goijjé, gór fura diyé, folana fura diyé, dosana fura diyé, kintu zodi uggúa Mogoró tuáñra thíki faro, wallahi, piyón rowé, gaa zuruitte fán kúci, keén? Uggúa Mogoró thíki farlo. Ducmonor sáite goilte hoóidde. Mog maribólla goilte hoóidde. Añára kúlasa hoóidde. Eçé, mani, ítara añáráre maijjé de étalla, tuáñra militaryt guli taráre maro en hoitó saidde. Uán añárar kessú nai. Uzu hotá, saf hotá. Eçé bútore fes di rakíle koum ehón fes diya hotáre no mane no. Kúlasa ówa fore koumottí. Añárar hotá óilde ki, tuáñrare, tuáñra military golo ódde kiyólla, Mogore maribólla. Mogore maribólla, morot fuain háli maiyafuain no. Maiyafuain no tuáñralla laçí dórodde óile mari diba. Gura fuain no, gura fuain de kessú gorí no fare. Isá gora gorí. Toi tóile híyanot mazé Moge musolman loi át goijjé. Ekkán ciz dahó tuáñra endilla ekkán ciz. Moge musolman loi át goijjé, át goijjé de ciz híyan, musolman loi ziyán át goijjé de, añára azad faile tuáñrare lis sára manúic ziín asé híinore tuáñrare lis diyum, serang diyum. Einla hoiyó de, hoiyé de, héndilla ekkán akkúa tuáñra dahó. Nai, tuáñrattú kessú dahaibar nai. Bas, giya yó hoban, ehón gom gorí mukór hotá hoói yó de no farir, eçé yó cót decót maincé fúner, oçé yó cót decót maincé fúner, óite fare honó mikká kúla fúnibo, yíanollá théli yóre bek dódde. Uán hoóine báidde Rohingya hotá hoilé ekkene gorí ere Rohingya hotá zuban bicí báidara. Rohingya ye, ziín buta Rohingya asé, uá, ere ekka boiyó na en hoilé, yó ekka funnan dó na en ho. Hotá yó tuáñrare hoóine báidde uá, ere ekka funnan dó na en ho. Toi waki ói, zeba gorba aiccé, híbar funnan tottar mazé itte hoódde. Tiyan éilla gorí hoóde étalla hotá cúndor no ówa. Te tuáñrare ki hoó foré, Ingrazit hoó foré, tuáñra bek dódde. Bek giyar dódde, en hoó foré de. Théli yóre zaiyóre, Mog bagire eçé zai bek giyar dór goi de. Ke? Héndilla bade ar honó ham nai. Ar honó ham nai. Tuáñrare koum beggíne Mog bagire mubarakbad dibo. Mog bagiye, tuáñra Mog bagiye ekkán ciz hoiyé de yián dahó. Ekkán ciz hoiyé de tuáñrare, honnántu tuáñrare de asé Mog bagiye, tuáñra añára azad gorí faille tuáñrare taironsa hísafe loiyum. En hoó. NVC dibo né beçain? NVC dibo né? Mog bagiye. NVC uddá no dibo, refugee rakíbo de, refugee. Refugee rakíbo de, eçé hodún refugee ókkol asé, ín loi zagói, en hobo de, hoda añára hoda Borma gile goi, Mogore mari loi faijjum. Awoi, ki leça hotá ya? Hondilla bole nuaçera Mogore mari lodde. Hé? Hé hé. Bonduk átot foóñsai né, ítara hóñc no buijjó. Zará ator mazé bonduk foóñsai, ítara hóñc buziyóre faida no, ítara hóñc buijjó, tuñí golot goijjó de. Ítara hóñc buijjó, tuñí golot goijjó. Film no sone. Film saiyó de óile toiye. Te yaiyó. Tuáñra Mogore mubarakbad dibo koum beggíne, Mog loi milló de yián statement nan dahó. Añárar hotá yián duit no laibo. Añí koumor, koume hodúne tuáñrar, koume, Rohingya koumor zon zon maincé de asé, uin no maner de, ei halar tala Momongya, uçá dormo nai né tottí, faltu hotá hoódde tui no fúnsa na, zagóice na, gorur fua goru. E ki, ruza dóijje buli mui galle ki boi táin niya? E ki? Toi koume no manot diya no mazé añí kúci ezahar gorí. Hé? Honnán? Tuáñra de honó lidaror hotá no manor, yíanoré añí kúci ezahar gorí. Kiyá? Tuáñra buzódde, tala no manódde. Añára tottí ar dec nuaribó. Añára tottí, ar de Ruáingga koumor tottí, ar dec nuaribó. Kiyólla nuaribó de? Ruáingga koum zon zon lekóiya, buzóiya, zanoiya de. Cótor mazé 90 zon sóiyi, 10 zon endilla, Momoinga namor Momon Laing. Momon Ling namor uggúa faltur dóil asé diya, itar dóil cótor mazé 10 zon asé dóile, ar dase ki nam hoó, noóibo. 10 zon endilla táile, íin honó kul gorí no faribó. Kiyá? Íin óilde Mogoré maa bóin doiya. Maa bóin loi zaiyóre Mogoré doiya. Dór, mammare ainnom, añár bóin uggúa ainnom, íin tuáñra loi zena goró goi, íin Momoinga Tomoinga hoódde, íin óilde endilla Mogoré maa bóin doiya. Kiyá? Itattú, itare coron zaga, maar feçottú ói mottor coron zaga mazé lazol lazol faní no de. Coromor faní, lazol lazol faní hoódde añára eçe corminda gas ziín asé, ó lazolla fatar, lazolla gas, híinoré buraiyóre hodún fuar mukót mazé faní di, muk dúailo. Kiyá? Corme dóre fán, izzot sine fán, en hoóde híin, híin e zobinot hoçé faibo. Te itare híin udda no de, ite híin udda no sine. Kiyá? Tor maare, bóinore, báiyore, fuain faile faní mela diye, haçiyóre oinot mela diye, maa bóinor feçor mazé Mogor fuain. Tui ítarar uzu lekódde no né, ítarar uzu foródde no né. Mane, ítarare mubarakbad doódde no né. Íin toré hoóidde no, Momon Laing hoódde ítare. Íin hoitó saidde, tor dóil endilla kuzat koumor bútore beci. Masalan, tor endilla din dórmo no manos, maa bóin sinno no sinos, endilla giya beci. Cúkuriya Abu Cuaib, jazakallah khair. Walaikum assalam, Allah, Allah, gom raikké. Ite kini goríyore, itar maa bóinor ekka foriso do modduwa. Tuáñr uodda hottí Jubair Muhammador uodda hottí uggúa, Momon Laing hoódde uggúa asé ya. Itar ekka foriso do modde maa bóinore. To hoóidde, itar maare, bóinore, itar mani Rohingya koumor maa bóin zedún, Mog bagiye, Mog ókkole zulum goijjé, zena goijjé, rape goijjé eriya. Hotá buijjó né? Toi íine íin goijjé de íin itattú forai giyé. Itattú forai giyé. Ek ek guzorani dekíle murar bútoror guzorani híin fúnile añárattú hodún video asé de, lenda funda. Suge suge sai sai endilla tin sair fañs zone, ekzone hát dóri táikke uggúa maiyafar, ar zone hát dóri táikke, ar zone théng ekkán dóri táikke, ar zone théng ekkán dóri táikke, lenda funda. Héçe aró tin sair zon lenda funda Moge dase maiyafuaindóre giya gorédde, háraf gorédde, burai gorédde. Iín íte suge no deké, ítar dóilla aró cótor mazé 10 zone suge no deké. Ziín koumoré mubarakbad der manúic. 10 zone suge no deké. Toi étalla, toi Mog hín, Mogor bútore beggín Mog no. Decót hodún manúic asé, agor hodún Mog asé decót. Ziín Bangalottí, Tripura, Tibbot, Bandorbon, Hangarasuri, Maggarasuri, Baggarasuri tí giyé de Mog hín no. Hín de bura nosol. Hín de bura nosol. Asóli Mog ziín asé hín gom. Hín Musolman loi Mog loiyóre miliyóre tákoinna. Borabor gorí 70 bosór, 150 bosór zonom zonom táai eddin ottú hoijja noór. Toi híine giyáiyo nogoré, kiyó nogoré. Hoijja goríbolo nosá, decór mazé honó ekkán sorkari sapta faiyóre Mog ókkole ikkátte ikká duñrai tuñrai der dóile híine aró osé modot goré. Endilla Mog beci asé dóibo, lof faiyó dóibo. Iín no, endilla iínoré Rakhain edde Mog forok, Mog mani abas yián, Mog hoódde abas yián, Mog hon gom no, ítara zati ba gom no. Toi zati ba gom no, Mog. Toi hotá yiánoré ítara Rakhainot firadde, Rakhain óre beci asé, Rakhain asé de iín gom. Híinottú insaniyot asé, ítara ni ítara engorí soloiya. Há. Toi baki, yiánor ekkán kúci, gom lagedde, eçé moigga uggúa aiccé, moigga aiccé de ítar uddúa juab no di. Moigga ki ekkán leikké eçé. Toi íta aró ítarar farar mazé 10 zon 20 zonoré loi zaiyóre der goidde no óibo né, kilif yián íte enen hoór en hoiyóre. Moge honódin añárar koumoré cis yián no dibo. Añára eto bosór no faidde Mogolla, yián tor demagot no aiyé de óile, tor demagot zodi Mogolla no faidde yián tor demagot no aiyé de óile tuiyó gada. Mor héyalor mazé eri, tuiyó gada. Mogolla kessú no faidde, añára Mogolla kessú gorí no faridde. Añára ekkán kessú goittó sailé, Moge goittó no de. Foila cúrut añárar fuaindóre gada banai raikké, elomottú maárum gorí raikké, híin Moge. Ze Mogore mubarekbad. Óke no? Ar hodún, añáráre solafira gorí, tejariyot goríyore, solafira goríyore, en goríyore, ijjotor sáñte ji óito no de, ín hon Mog. Ze Mogore mubarekbad dor. Mane, tóile yar bade añáráre din dórmor ham goittó no de, íba hon Mog. Íba hon Mog. Kiyá? Yián tui fonná no foros, anfor gawar goru, étalla tottí hín zana nai de. Toi añáráre, de asé, insánor dóil zindigi goittó no de. Íba hon Mog. Ín kiyólla? Sorkar Amerikat giyé de ítara ekká zut gorí buzít faro. Amerikat giyé de ítara zut gorí buzí faribá de kiyólla, héçe ekkana kúlasa bicí tuáñra zanor hísafe. Honó hotá buzódde no, zanódde hísafe, fúnodde hísafe. 50cán state asé, 50cánor 50 dhoilla hókum. Washingtonottí uikkáttú main powerottú zaiyóre Biden sorkare hókum gorér ek dhoilla, ekkán hókum gorédde. Lekin zar zar stateor mazé tar tar hókum, tar tar order. Kiyór order? Honó stateor hókum honó state e no mane. Kiyá? Añár state ziyán asé, añár elaka ziyán asé, yían añáttu keéngorí sola foribó de yían aññí ye zani de. Yían aññí ye zani de, aññí salaiyum de yían. Étallai tor stateor yían tui dahá goi eçé añáre eçé amol no goris. Goillé udda mokoddima goríbo. Ar ki na? Tóile 14wan háñttan preni asé. Háñt prenir háñt dhoilla offshore bank Bormar mazé. Nebedottí yían nebedo boinné hókum gorér, hókum gorér de ki? Emergency hókum, zar zar hókum tar tar eçé. Ar decór mazé kaida kaliya kanun ziín asé, iín decór state hísafe decóittaye powerful, ubedi bana de. Lekin main banaibó de oçé uggúa asé, hoçé nebedor mazé military gua military átot, parliament or gua parliament or átot. Mane híba héçiyar gua héçe asé. Lekin eçé ziba ze state intu kitab héçe ubedi kanun ziba asé, híbattu saiyóre ítara eçé lekíbo de ubedi. Ze state or e ubedi nire. Mane hañsá hañsé goríyore héngorí lekíbo, e state or mazé fac óban. To Arkanor ubedi leké de Moge. Mane Moge. Eçe zudi military no táito, añára kab ka gaya hota Rohingya. Hoto dinot añára fura giyílam boi. Iín tuáñrare, aijja tuáñrare mubarakbad iín kiyólla dide, tuáñra kiyór hotá no manódde tálla. Tuáñra uggúa social media mazé zedún maincé ham gorór, hotábattára hoór, decólla azadir kuzadir hotá hoór, iín tuáñra fúni kiyór hotá no fúnódde yíanor mazé tuáñrare añí mubarakbad diddi. Tuáñra enkén, etodin baade enkén tuáñra salak óiyo buli hoiyóre. Hotá buijjó né? Toi, emota isab goró. Zar zar state ot tar tar hotá de híyan Rohingya koumottí zanon sa. Toi hé hísabe zar zar state ot tar tar hotá, tar tar ubedi óiye de óile, tar tar kanun óiye de óile, añárare ei Moge kanun banaiyé de híba. Mane, añára peca ói giyé goi de. So, ziba Arkanor mazé kanun no bointe, kanun banai no faittí, no? Zeéñtte prelun cacuk gorér, zeéñtte prelun cacuk gorér. Toi, ó no buzó, ó no buzós, ap hos, kucca hos, feçan antar no buzós, hála talar Mog en hoó de. Maincé fek hoóraile de asé bout zone, kiyára Mog, mura hazat tazat, kiyára bunguk gaduwale ta di tare, tengor sam tam forai diyére hábai dibo, háp hos, kucca hos hoó de, feçan antar no buzós, hála talar Mog en hoó, am batat tuma gualoi, dore gori zari di, zari dile itattu gom ói zagoi ó de. Ken? Iya, iya, háp hos, kucca hos, kessú feçan antar no buzós, eé? Moloiye yó de asé, ki nam hoó, Mog bagir tarif goros, Bangaló goros, mastoró goros, ada borainno goros, guñçaiyó goros, ki sinos? Hon zator ki buzos? Nizoré nize uggúa manúic buliyóre buzor. Toi goi, añára huni giyóre théli hoi no farir, kiyólla suroré sur hoilé gucá uçé. Tóile Felon sacokor mazé koum beggúnor fuainna fuainna accíl, añárar hók accíl. Añáráre Nebengor zobanar mazé, Onsangor zobanar mazé, añáráre radio stationor fuan fuan hissa óite, folana óite, dosana óite, militaryt gola óite, sorkari amosongor mazé raká óite, zedún peñare mu óite, zeto dóilla sorkari ham zedún asé, dhoóñr dhoóñr, zinor nam hodún tuáñra ya, zura hatu, folana hatu, dosana hatu hodún loiyóre fothó banai banai duñróra, hín bekkín age, yiántu 50 bosór, 70 bosór age de asé, beggún sorkari hamot accíl de. Ehón kiyá nai? Felon sacokor mazé accíl de, hín añárar manúic eddúr tokkar accíl de, hínoré di za foijjé de cisín. Hotá buzón né? Toi beci dhoóñr dhoóñr zagar mazé, gura Bormar peñari wengri thanar mazé, añárar Rohingya koum accíl. Héndilla duty ar mazé accíl, héndilla military r mazé accíl, bekkúnor mazé accíl. Aste aste kedaite kedaite hín hone Moge. So, engori kedaite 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 1982 or kanun, hín hoóñttora da zadde, háit tinor lota. Fañsar háitor lota. Zeéñtte lota, 73 r mazé, de asé, Moge Rakhine Free banai félai faijjé mottor. Ki goijjé de? Rakhine Free. Rakhine Free kengori banaiyé? Felon sacok nai. Ana tengori félaiye Nebenge. Ana sengori félaiye mottor Felon sacok ottú giyói. Onuttu haçi loi félaiye, en goijjé, ten goijjé, ítare ebadot goittó di fare, ana sengori félaiye furai giyói. Furai giyói ar toi Mog ókkole kiyal goríyoré Rakhine Free banai félaiye. Mane, Rakhine Free banai félar de ala, Rakhine ókkolore mubarakbad dódde ítara hoçé gila. Añárar hotá óilde. Rakhine ókkolore mubarakbad dódde ítara Rakhine Free mazé mubarakbad don hók né, zoggói. Toi Rakhine Free banai félaiye. Rakhine Free banai félai baade ítara ki goijjé? 1982 or kanun. 73 ttí 82 mazé zaiyóre 1982 or kanunor mazé Rohingya kuare ziyata mori giyói. Decóttu haçi giyói, imandarottú haçi giyói, decór lisottú haçi giyói, insarangottú haçi giyói, militarittú haçi giyói, mastorottú haçi giyói. Mora udda muckil ói giyói. 1982 or kanun. Mane, hé Moge 1982 or kanun íba aijjó no ólar de noni, aijjó loi no féla de noni. Mane, hé Mog híbaye zodi tuáñrare zodi abba zodi hoó, añára dec azad gorír, tuáñrare de asé añára, mane, añára dec azad gorír, añára tuáñrare de asé giya diyum. Ki diyum? Hók diyum, éilla honó mikká hoiyé né? Théliyoré ká bek giyar dór, en hoidde. Bola zuri ká funnán Mogor uzu firai diya goborer, Moge añárar maa boin endore mari holhoilla gorí félaiye de tuáñra deikkó de none. Hotá hoó ki no? Añárar kemor mazé inor proof tuwar dóile kemor mazé Allaye rahmot gorouk, zara perecani faiyé Mogor torfottí, hín 300-400 fuain dekóra. Te inore añárar maa boin endore mari ore holhoilla goijjé de hín tuáñra uggwá tuwar dóile, mane, te, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. In touba goille udda hotá, inottí touba goille udda Allah kobul gore no hoó zani, tarare eilla Ramzanor mazé hotá in. Tarare eilla kessú no de de hodún koumore. Héndilla cancel goijjé de hodún koumore. Héndilla hóraf goijjé de hodún zatore. Añára ítarare yaiyo, aijjó 10 din no óiya. Kiyá? Añí barbar hoito saidde hotá no buzé. Añí barbar hoito saidde ki hotá no buzé de tálla, Bormar hotá buzito, Mogor hotá buzito, tóile ítara yián, hotá iín zindigir mazé hoi no faitto. Hotá no buzé. No bole ke no buzé? Toi ke no buzé en hoódde óile, bout hotá. No buzé de yián saf saf. Aijjó 10-15 din ódde BBC r mazé uggwá interview de de Tuamara Range hoódde Leisara manúic asé de híinore refugee banai raká foribó. Enno Leisara hodún manúic asé, híinolla yó kessú ham gorá foribó en hoódde. Te Leisara manúic kiyólla hoódde tore? Leisara manúic tore kiyólla hoiyé de? Tui gisa goijjós né? Wallahi, tor demak yián udda nai. Allaye tore hefazot gorouk, bas tor imandarir mazé bolon gorouk, dua gorí. Honódin no honódin de asé tui sek hábi, daga, daga hábi. Añára no hoir, koumer torfó ói zogói no hoir, ítarar fóti yó kessú táko. Mog bagir mazé no goré né, tor bafor name de, maar nagi name hoiyóre rasi dóngor né, buzi dóngor né, bisar gorér de, Mog bagit gelle de hodún no dóngor né, ei manúic ete no asé né, finish ói giyé. Ala kulli hal, Allah beggúnore rahmot gorouk. De asé kula hale hotá óilde, añára, de asé ki nam hoó, kula hale hotá óilde de asé. Keéngoríyore añára kamiyabot mazé tákite añára ki gorí fariyum, ítarar loi añára keéngorí dur dóri fariyum, añára keéngorí ore homaz hom no faridde óile, añára cisiyanore, osiyore keéngorí rakiyum, ebbe ítarar átot zargói de óile añárare to fúrai felaibo. Mane, añárare fúrai felattí mane añára yíanottú kissú basi rakí faille añáralla gom no né. Toh tuáñrare uán hoitó saidde, tuáñra híinor ulda goró de, híin tuáñrattú imane gotgorar de. Ésob hotá híinor ulda goró de, tuáñrattú imane gotgorar de, étalla tuáñra híinor ulda goró de. Toh hé hísabor uore tuáñra yíanore de asé, tuáñrar foti aññí yó. Hom bái uggúa yó hoódde, e mottá aiyó tuáñra eçé híinor hotábattára ókkol kiccú hoói. Eçé moigga uggúa yó de asé, risala ekkán dila, bicí uore giyói, Mogor funda lidar buli, eçé hon uggúa yó hoódde, bái, etto cormor hotá, ite ki ete, ué, maisfe, likí de, há? Górot sole de gari, manúic 100 foijjonto manúic de asé, hodún sodor bodor óiye en hora. Ki likí de, khutara niga. Odinna Mongdo kale ma insi ka nesi górot sole de ka gari diyan. Rakkain sa teyau ne Rakkain. Sama teyau go. Mongdo udo. Añára no gorí uçá, Mogor moóni uggúar bóle aila gari, family gari diyanot, family gari diyanot mazé, moigga uggúa moóni uggúare de asé ki nam hoó suri mari diyé, en hoó diya. Toi ítarattú fet furer. Ítarattú fet furer. Sittu zala hale. Ói Sittu. Sila. Mohou, ngoro luti yam pai mo lou. Lou biya sugile da, kri, ati fru. Ngoro luti yam pai lou biya sugile da. Yong alo go, atu lou le, mo lou le, zane rama frai sole, yong sole, kri. Kingdom Arkan TV. Ramadan Mubarak, brother. Jazakallah khair. Allah e beggúnore Ramadan Mubarak. O Sittu, yam pai mohou. Inse ka nizine, Rakhain temmite yau, tamate yau laso. Zama dane tuka sole, zane ramale, za shimale, yon shongo pra pra lai, yon nala go tong pra, ngoro kri fu yon shongo, ngoro luti, yon lo, te shon, au cha sa, alo, malo kha, kong kha sa chingma, yon lo, malo, lo pho so le mi, mo, mo, mo nai, mo so nai. Mahola, kri, ngoro luti yam bai, lo sa maho ara, te mio, Rakhain pri magu, Rakhain sa tile yam bai, frai la hare. Ngoro luti ko mo proge, tong pra lai za nara ma za shima frai sole. Ngoro kri po yon shongo. Frai la ma, frai la, hola ma, hola. Mahola. Eni kha maho ge na aba ga kri po. Nara, zama, za nara male, yon shong rui lai shoma, nga kri fu so. Za fai lole suge Rakhain pri ni ma, ngoro luti na, na cha, cha khain ra so. Pri ni Rakhain, atama, wala hare le, Rakhain atima wala hare, pri ni. Ngoro ba ma ta kule mishi. Agule to thomra nai za proka so sila, thomra nai proka so. Saramishi so luti le, ngoro luti go proka so. Saramishi so luti. Yon shongo le kri ra fo bibisi ma proka so. Ngoro luti ma ngoro saramishi so. Ngoro luti ma saramishi so, yon pai de nara shila, luti shila. Sarang shire, za proka so shila, tairon sa ma ho le. Yon tu segane, pressure bo suge, yon tu, yon tu prosa saga go. A prem pro bo suge, ngoro luti tairon sa ma ho sa luti le ma shire, yon tu ro tore sinjara fu yon ma proka so. Ebi to ke, ngoro ma tairon sa mishi, mahola, Rakhine ပြည် ဆိုကေ ငါတို့မှာ ဇာရှိဖို့လဲ။ မွတ်စလင်ပြည်က မရှိ၊ ရိုဟင်ဂျာပြည် မရှိလား၊ မရှိ။ ယင်းပိုင် ဆိုကေ ငါတို့မှာ တိုင်းရင်းသား ရှိဖို့လဲ မဟုတ်၊ မဟုတ်လား။ Bangladecót, ki ki leikké? ငါတို့ လူထုမှာ တိုင်းရင်းသား မရှိ၊ ပြည်နယ်အခရာ မရှိဆိုကေ တိုင်းရင်းသားလည်း မရှိ။ ယင်းထွန်းနဲ့ ငါတို့ လူထုမှာ ယင်းပိုင် ပြိုင်ဖို့ ဟုတ်တယ်။ Ebíteke ရခိုင် problem ရလည်း ခေါင်းဆောင်တယောက်အနေနဲ့၊ ခေါင်းဆောင်တယောက်အနေနဲ့ ရခိုင် problem ရ စာရင်းမရှိဆို လူထုလည်း ယင်းပိုင် ပြိုင်ဖို့ဆိုကေ ငါတို့ လူထု မင်းတို့ကို ဇာလုပ်ဖို့လဲ။ တချက်ချက် တချက်ချက် ကြည့်လိုက်။ ငါတို့ လူထု မင်းတို့ကို ဇာပြိုင်ဖို့လဲ။ ငါတို့မှာ ငါတို့ စာရင်းမရှိလဲ။ ငါတို့ ရခိုင် အလကားနေဆို မဟုတ်လား။ ရခိုင်ပြည်ထဲမှာ အလကားနေဆို စာရင်းမရှိလဲ။ Ebíteke မင်းတို့ ရခိုင်နိုင်ငံ တည်ထောင်ဖို့ ရခိုင်နိုင်ငံတော် ပြိုင်လာဟာပြဆိုကေ ငါတို့ ကြားပြဝေ။ မဟုတ်လား။ ရခိုင်နိုင်ငံတော် ပြိုင်ပြဆိုကေ ငါတို့ ကြားပြ။ ငါတို့ လူထု တရထနီတနာရီ နေဖို့ဆို တနာရီကျော်လာဖို့၊ တနာရီအချိန်ကုန်လာဖို့ ယင်းပိုင် ပြိုင်လာဖို့။ မဟုတ်လား။ တနာရီမှာ တနာရီကုန်ဆို ယင်းပိုင် စိတ်ထဲမှာ ဝင်လာဖို့။ ဇာဖြစ်လို့လဲ။ အရင်ကပေါ့ ငါတို့ လူထုကို မင်းတို့ လူထု၊ ရခိုင်ထု ငါတို့ လူထုကို နှိပ်စက်လို့ပဲ ဖိနှိပ်လို့ပဲ လာဆို ယင်းထွန်းနဲ့ ပြိုင်ကဆို ငါတို့ လူထုကို ရခိုင်နိုင်ငံတော် ပြိုင်လာဖို့ဆိုကေ ငါတို့ လူထုကို ဇာပိုင် နှိပ်စက်ဖို့လဲဆိုကေ ငါတို့ လူထု တနာရီ မနေနိုင် ယင်းနေရမှာ။ ယင်းထွန်းနဲ့ ငါတို့ လူထုမှာ ကြည့်ရဖို့ဆို၊ ငါတို့ လူထုမှာ ကြည့်ရဖို့ဆို ရခိုင်နိုင်ငံတော် မပြိုင်အောင်၊ ရခိုင်နိုင်ငံတော် မပြိုင်အောင် ဗမာထဲမှာ နေပြီး ကောင်းတယ်။ ရခိုင်အထဲမှာ နေကေ မကောင်း။ ဇာဖြစ်လို့လဲ သိလား။ ငါတို့ စာရင်းမရှိလဲ။ ထွာမရနိုင် ပြိုင်ကဆို ယင်းထွန်းနဲ့ ပြိုင်ဆို အခုလည်း အချိန်ရှိတယ်။ ငါတို့ လူထုကို စာရင်းကောက်လိုက်၊ တိုင်းရင်းသား ပေးလိုက်။ မဟုတ်လား။ ငါတို့ တောင်းဆိုမဟုတ်။ ငါတို့ နေရာထိုင်၊ ငါတို့ဆို ငါတို့ကို ပေး ယင်းပိုင် ပြိုင်ဆို။ မဟုတ်လား။ အခုလည်း အချိန်ရှိတယ်။ ပေးဖို့ဆိုကေ ရပြ။ အနိုင်ရဖို့ဆို တရာမှာ တရာ 20 ရှိတယ်။ အနိုင်ရဖို့ဆို အနိခါထွာရဖို့ ရခိုင်ပြည်ကနေပြီးတော့ ဗမာတိ အနိခါထွာရဖို့ အခု ထွာဖို့ဆို ကောင်းကောင်းခါထေ။ ဇာဖြစ်လို့လဲဆိုကေ မင်းတို့က ပြိုင်ဆို ငါတို့ကို တခြား စာရင်းမရှိဆိုလို့။ Ebíteke ဗမာတိလည်း ယင်းပိုင် ပြိုင်ဆို နိုင်ပေါင်း 100 ကျော်၊ 90 ကျော် စာရင်းမရှိလဲ။ 1948 မှာ မဟုတ်လား။ 1948 မှာ၊ 1950 မှာ ငါတို့ လူထု အဆောင်မှာ ရှိဆို ရှိတယ်။ ဇိုရာခတူ၊ MPT အဂရိစု နေရာမှာ ရှိဆို ငါတို့ လူထု ရှိခါတယ်။ ဗမာတိ ပြိုင်ဆို မင်းတို့တိ ဝင်လို့ ငါတို့ လူထု ပြစီလာခဆို။ ယင်းမှာ အခုလည်း မင်းတို့ ယင်းစကား ပြောနေတယ်။ ဇာစကားလဲ။ တခြား ရခိုင်နိုင်ငံတော် တည်ထောင်ဖို့၊ အပါနိုင်ငံတော် လုပ်ဖို့ ငါတို့မှာ တခုလည်း မရှိ။ ရိုဟင်ဂျာတိမှာ တခုလည်း မရှိလဲ။ အပါနိုင်ငံတော် မင်းတို့ ထောင်ပလိုက်တယ်ဆိုကေ ငါတို့ ပြေးရဖို့ မလား ယကေ။ မဟုတ်လား။ ယင်းထွန်းနဲ့ ငါတို့ ယင်းအလုပ်ကို မပြနိုင်အောင် လုပ်ဖို့ ငါတို့ စိတ်ထဲမှာ ယင်းချောင်းရှိဆို မပြနိုင်အောင်။ ရခိုင်နိုင်ငံတော် မပြနိုင်အောင် ပြိုင်ပြဆိုကေ ရိုဟင်ဂျာတိ ကြားပြ။ မဟုတ်လား။ မင်းတို့ တခုလည်း ပေးဖို့ဆိုလည်း မဟုတ်။ ရခိုင်တိ ရိုဟင်ဂျာတိကို တခုလည်း ပေးဖို့ဆို မရှိ။ ပေးဖို့ဆို မရှိ။ အခု ဗမာတိ ကြားဖို့ အချိန်ရောက်ပြ။ Ebíteke ငါတို့ ယင်းပါမလာဖို့ဆိုကေ ငါတို့ အားလုံး ရလိုက်ဖို့။ မင်းတို့တိနဲ့ တဒူဒူနေဖို့ဆိုကေ ငါတို့ တခုလည်း ရဖို့ဆို မရှိ။ ပေးဖို့ဆိုလည်း မရှိ။ မင်းတို့ စိတ်ထဲမှာ ယင်းချောင်း မရှိ။ ငါတို့ကို တခုရပေးဖို့ဆိုကို ယင်းထွန်းနဲ့ မင်းတို့ နောက်က လိုက်ဖို့ မပြိုင်နိုင်။ မင်းတို့ နောက်က လိုက်ဖို့ မပြိုင်နိုင်။ ရခိုင်တိ အနောက်က ရိုဟင်ဂျာတိ လာဖို့ဆိုကေ မပြိုင်နိုင်။ ငါတို့မှာ မင်းတို့ သိက္ခာလုပ်ဖို့ဆိုကေ ငါတို့မှာလည်း သိက္ခာလုပ်ရဖို့။ ယင်းပိုင် ပေါင်းလို့နေဖို့ဆိုကေ ငါတို့ကို အသိအမှတ်ပြုလိုက်။ ရိုဟင်ဂျာတိ၊ ရခိုင်တိ အားလုံး နေရာမှာ ရှိဆို လူတိနဲ့ ဖုန်းလိုနေဖို့ဆိုကေ အသိအမှတ်ပြုလိုက်။ ရှာရှုလို့။ နောက်ပြီးတော့ ကြည့်ဖို့။ နားပါမဟုတ်ကေ သင်ပန်းတွေက သွားပြီးပြဝေး။ ဗမာထီး။ တရားမဟုတ်ကေ တရားသွားပြဆို။ မဟုတ်လား။ ညောင်တနေ ငါတို့လည်း စဉ်းစားနေစွာကို။ မင်းတို့တစ်ခုလည်း ဖြစ်ဖို့မဟုတ်ဆိုကေ ငါတို့မှာ ဗမာနောက်က လိုက်ရဖို့။ အာရုံခိုက်ပိုင်။ အာရုံခိုက်ပိုင်။ အေး ရှိမ အခု ဖိုင်လာစွာ ညောင်မှာ မင်းတို့ တီရှုံးပြဆိုကေ ဝေး ရခိုင်လာပြ။ တောင်တူပါက ခေဝါနကောင် အာရုံခါက ကြားနကောင် ရှိစွာ အခု ခေဝါနကောင် ခေဝါ စပ်လိုက်ဖို့ အခု ဖိုင်ဖို့ဆိုကေ လာ ရောက်ပြ ရခိုင်ထီး။ ရခိုင်ထီးက အခုလည်းတော့ အမျိုးတစ်မျိုး ဝင်လာစွာ ဆူမြတ်ရာဇာလီ အမျိုးသမီးတစ်ယောက် တခြား parliament member ဆူမြတ်ရာဇာလီ လူတစ်ယောက် ပြောဆို ဆူမြတ်ရာဇာလီလည်း မဆိုနိုင်။ ဆဲနေစွာတစ်ယောက် ဆူမြတ်ရာဇာလီ မဟုတ်လား။ နေပြည်တော်မှာ မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ အတူတူနေဆို ယုံသူ ယုံချောင်မှာ မဟုတ်လား။ မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ နေဆို ရခိုင်ပြည်မှာ ဇာလုပ်ရမလဲဆိုကေ ယုံခမဖိခါဆို program အားလုံး မင်းတို့ တောထဲမှာနေလို့ ဇာလုပ်ဖလဲ။ ကျောက်တော်မှာနေနေ ကျောက်ဖြူမှာနေနေ မြေထဲမှာနေ ရောက် လေထဲမှာနေ ဖိုင်ဆို ဖိုင်လာဖို့။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora in funile tunile honomikká share tiyar goriba buli ore buzir, yiánore beci cukuriya gorir. Mubarekbad onorare diya zadde ei cizzán, ze cizzán niki onora hono netar hotá no manor. Hono netar hotá no manor. No manor de yiáno cukuriya. No manor de yiáno cukuriya. Manile manon za, no manile naton za. Toi naton za to óiba de ítara de tuáñrare gail dibo hámaka. Gail duk. Gail duk. Tuñí uggúa neta. Tuáñr uggúa freedom asé. Tuñí uggúa hoibálla asé. Tuñí kiyór bizotte zaibar nái. Tuáñr lok faingguán, lok saguán, tuáñr kintu tuáñtte beggún asé. Tuáñr freedom tuáñttu asé. Tuáñr bizotte tuáñr family member kintu aile óiye. Faijja udda ta furi óile hotá asé niki? Bas. जीते रहो बेटा, जीते रहो। Allah, ruza iyán bái, golot solot óile maf gorí diyo. Bout zonor bout dhoilla hoó za. Toi baki raha, Allah taala bekkúnore sóiyi ibadot goríbolla toufik douk, din bodin solíbolla toufik douk. Onora 200 membore sódde dekír, 172 zon. Toi Allah taala beggúnore ibadot goríbolla toufik douk. Ibadotore kullan kalla gorí gorí goríba, ziyán buzi buzi goríba, yiánor mazé Allah taala ajor beci dibo. Romzanor time, time in beci borbadi goríbar time no. Toi baki Allaye zare rahamot gore, íte dase din bodin solíbolla toiyar ói fare. Tuñí Allar rahamotor bútore táko, Allattú beci beci mago. Yián óilde añár adec. Añí onorare yián hoi fari diri, incállah Allah bekkúnore toufik douk din bodin solíbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.